See ei ole kokandusring. Mis sest, et hoolega pelmeene tehakse? Pelmeeni tegemise käigus saab õpilastele jagada teadmisi peaaegu igas õppeaines, kas või kirjanduses, tõdeb Mäetaguse põhikooli direktor Veera Sibrik. Pelmeeni töötuba on üks 16 õpikojast. Kooli töökojas näidatakse, kuidas kanda foto puidule ja millist elektripirni koju või tööruumi valida. Need on praktilised ja elulähedased ülesanded, mis peaksid koolitunni huvitavaks muutma. Kas õpetaja peab koolivaheajal õppima või peaks puhkama? Kõik peab olema tasakaalus. Jah, see on hea aeg, millal õpetaja saab terve päeva pühendada enesetäiendamisele. Ja muidugi on vaja ka õpetajal aeg-ajalt lihtsalt olla ja ennast täiendada ja teha neid tegevusi, mida ta arvab, et tema tööks on kõige vajalikum või olulisem. Ikkagi, et õpetaja läbi ei põleks, siis ta peaks saama natuke kergemalt hingata koolivahel. 150 õpetajat kogu Eestist tulid täna Mäetaguse põhikooli, et uurida, kuidas Iisaku, Illuka, Mäetaguse ja Tudulinna kooli õpetajad tunde huvitavaks muudavad. Kõrval vaatajale tundub, et tänapäeva koolis on õpetajal väga vähe võimalusi ülekätte läinud jõmpsikaid korrale kutsuda. Ei saa olla olukorda, kus ei saa hakkama. Lihtsalt tuleb kasutada õigeid meetodeid ja üks hästi oluline asi on anda õpilasele jõukohaseid ülesandeid. Küll pingutust nõudvaid, aga jõukohaseid, et ei tohi õpilast üle koormata. Ja kui on pingutust nõudev ja huvitav ülesanne, siis nad saavad sellega reeglina hakkama. Kui sa süüdistad ainult õpilasi, kui sa arvad, et nemad ei saa hakkama, et nemad on sellised paharetid, et siis sa kaotad. Võib-olla kõige tähtsam. Kui õpetaja otsib seda võimalust ja otsib meetodit, kuidas hakkama saab. Kas õpetaja on selle meetodi leidmisel üksi või suudavad kolleegid üksteist toetada? Tegelikult õpetaja amet on ju küllaltki autonoomne. Õpetaja läheb klassi, uks on kinni ja ta jääbki üksi. Ja kui ta otsustab, et ta ongi kogu aeg üksi, siis ta jääbki üksi ja kaotab. Kui ta on valmis koostööks, et mõelda sellest, kuidas aidata seda last. Et me mõnikord mõtleme, et see on selline halvasti kasvatatud poiss või tüdruk, aga tegelikult see laps võib olla karjub appi ja me peame mõtlema, kuidas aidata teda.